Testing. O maia, tātou tapo i atu le tua le ne fiafi.
te suena vai tafe I lunga o maunga tula. Ma vai puna I vanu. O te whaia le vao lafulafua ma vai lepa. O te whaia fo ile lau ele na umati ma vai puna. Se o tātou te talo. Ka nganga pa I aelo mātou whesoa soan sili. O mātou sa auni a whaia le tāpua inga nei. A wana o I mātou ni tangata. Ele tonu I lau sila whanga pa ia. O mātou whaatangsia le whesosoani ma le whauunga oe le anga. Hei to ia I mātou umanei. Na iau mātou whaia ele nei sauninga I le tonu ma le amio tonu. Ma whae wina mea umai le whaasilisili ina o lo lava veinga. Ono Yesu Keriso o mātou wole matatalo atu ai nei. Amen. Tātou a matal nei sauninga I le pese 5 le kale si metisi. O le alangina I le ofiso le fono faitu la fono. 5 mal tonu vi ingo le tua lau tātou pese ai.
O le folfolanga o le fiong pa ia le atua. O le tusia perfeto Isaia, lona mta upe fast full maltasi, a matal faitau mal foi upe sful malvalu, se ia pa ia le foi upe luas fulu. Fa fongo le au faitawina. O a fionga le atua. O te suena vai tafe I lunga o maunga tula, ma vai puna I vanu. O te whaia le vao la fulafua, ma vai lepa. O te whaia fo I le lau ele nau mati ma vai puna. O te avatu I le lau ele la fulafua le arasi, ma le setima, ma le atasi, ma le la awe maua ai le suau. O te tuina atu fo I le toafa o perosi, o le titara, whaatasi ma le tāsura. Ina ia la tauwa ai mai la tau iloa, ma mawhauwhau, ma whaauta whaatasi. O le ao lava o le alii, na whaia ai le mea. O le paia o Israelu, ua na whaia lava. Whamanuia le atua I le folfulaina o la na fionga paia, ia tu maupelo na vi inga e whaavavau lava. Amen. Sumalfa, tol sumalfa le kalesia e whakasa o la langina e le official falmeli. O tātou tālu sanga, tālu whaafitai o le saunia le official pu le whatonu, whātua senga o le saunia le whaurulunga o ulenga o whalemeli sa mo ia ma o tātou manao, le saunia le fionga sui whailau tusi le whona au whai tū la whona. Let us pray.
Our dear, most gracious and loving Heavenly Father, as we gather here this evening in humility and devotion, a community, our sector, deeply intertwined with the world of information and communication technology, our hearts overflow with gratitude. We pause to acknowledge the profound impact this sector has on our lives, our work, and the world around us. We thank Thee, Father, for the spark of ingenuity that drives innovation in ICT, for the tireless dedication of the individuals who push the boundaries of what's possible. We are so grateful, Father, for the intricate networks that connect us, for the seamless flow of information that empowers us, and for the digital tools that amplify our capabilities. Dear Father in heaven, we recognize the power of ICT to break down barriers, to foster collaboration across vast distances, and to bring knowledge and opportunities to so many. Thank Thee, Father in heaven, for the ways it has revolutionized industries, advanced scientific discovery, and enhanced the way we learn, heal, and interact with one another. We are so grateful, Father in heaven. We are mindful of the responsibilities that comes with this great power. We humbly and earnestly pray for Thy wisdom and ethical guidance for all who work with this field, for leaders, developers, innovators, and users alike. May we always strive to use technology for good, to promote understanding, to bridge divides, and to build a more inclusive and a better Samoa. Father in heaven, we offer our sincere thanks for the opportunities ICT provides, for the challenges it inspires us to overcome, and for the potential it holds for a brighter future for our beloved Samoa. We offer our sincere thanks for the opportunity to serve our people in this sector. May our work within this sector always be a reflection of your utmost love and blessings to our people. Ta mawhawhaue e sili ese oe lau a whiu. O oe o le puna vai o mea uma. O le ola mane malosi. E taula Samoa e lau a whionga e le paia mane mamalu. Ma o oe o le atua le alofa. E le fatua o ia lo alofa ia Samoa atoa. Ua mātou o atu i o luma. Ile nei tu la. Ua e silafia o mātou ni tangata le atoa i o luma. I lou silafanga pa ia. I mātou wanga e whai le aso ma le ataimi. O le winga le mingao. O le wha mau a lunga. Ma le amana ia ma le vaai mau a lalo. I uso a tangata. Sa e whaia i le whatusa pa ia ma le manmalu. Ai panga lea, ua mātou tau le pua malalafo, ua mātou maua fo I ula ai ua futi. Ta mai, e leo se tupu na tā whea ina au matangi, o whesoa inga, ma le wha maululunga o mātou loto, e tupu ai lo mātou whale tonu. I lea taimi ma lea taimi. Ua mātou le loa laua whionga le atua I le tele o taimi. Ai le mawhai lava ona e whaamumu lua ese le taula mai a mātou. Ona o loa lofa whamaoni a Samoa mo ona tangata. Le nei lau, mamalu le li e. Ua mātou puna nou ma le loto e tumu I le mawalalo. Ma le whaatau waa te le lava. Mātou te fia sui le ula, ma ula, tau le pua ma sei, amana ia o ngā luenga le lei e whai moi mātou I aso uma, ma taimi uma. Le atua ma mānai, sili ese o e tamā. Mātou te whato ese atu I lo luma, ia e alofa wha mole, wha mā ngalo Samoa. A mata mai tai o e kālesia, o tai sio mātou atunu pele o Samoa, ta mā, matina,
Whanau ma se pito I titi, ha mole mole lava, ia wha mangalo mai ai mātou. Ia viele toto le tamai māmoe, na momoli ma whaasa tauro I koluse, ina ia lawe ai laulangi. Lea li ia manatua se tasi o lo mana mia se fesosoani le neitu la le vau, le ea, le sami, ina ia lawe ai mo le saunga le mu. Wha mole mole le ia manatua fo le neitu la I la tou o lo nofo sala I le fale pui pui, ia lo fangia I la tou. Ta mafa vaue, alofangia ta mā tina mā tutua, ma whanau o lo whata otolia I le whale mai, ma soo se tu I lau wha malolonga pa ia. Lea li ia musua o mātou tangata whatau waa, ina ia whaia lo finangalo, wha longo longo I musu musunga le anganga pa ia, e tonu ai lo mātou wha moi moi. Ma mātou sawa vali I le ala o le koluse pa ia, o na whaia ai lea o lo finangalo. Le atua lo mātou tamā pa iai. Ma Yesu Kiriso lo mātou alii ma lo mātou whaola. Wa I luma o lau awhio la mātou whawhatai. Wa whaasifo fo'i I mātou nei, a wawa mātou tali tonu I mātou lava o le fotu o le anga masei. A wa mātou whano no manu I lau awhio I le nei tu lao le afiafi. A wawa mai a lava na I whetalai. Pea iai lava se mea mātou te mana na oai, ia o mātou ole atu lava. Ai le inga ngana fo'i o mātou ngutu I se upu, ua loa na e sila fia o mātou loto. Lea li lo mātou tamā, o e sila fia la mātou I fonga nei, o mātou whaawau pea le nei wha moe moe, mātou te whano no manu wai I lau o fio, I au manuia, ina ia e alofangia, le nei atunuu, ma si o mātou atunu nei o Samoa. Ma iona taitai, lea li mātou te talo lava I lau o fio, se e wha manuia ia te I lātou. Wā lava tau mawhainga, a wā lea tina e ina, mole lumanai manuia o si o mātou nei atunuu. Ia iai lo wanga lelei. Ia iai au whaamanuianga le li I o mātou taitai. Mātou te talo, mō au auna fola fola I lea whatawhaitaulanga, ma lea whatawhaitaulanga. Lea li lau lātou ngā luenga whai pēa, e ala I le tau asuina o le ipuvai o le ola le li a wāni anganga si tele mō laua fio, whaamanuia laua fio I ate I lātou. Mātou te talo, mo le loa loa lau au whainga luenga, I matanga luenga umal malo, I whaala potopotonga tu maoti, I kampani ma pisinesi, lea li o a mātou ngā luenga, wa mātou whaatino ma puno wa iai, a wale manuia o le nei atunu, e whai vale lava, pe au noa lava malo whaatasi mai. Mātou te talo lea li fesoso ani mai lo wanganga. E lea lava se mea mātou te mawhai, pe au noa lava ma le whaatasi mai o lawa fio I a te mātou. Mātou te talo, mana tua I lātou o maua I mai o le tino, ma whata o tolia I so se ngase, I tutono maota ngase, po tutono a inga lea li Ia iai lau whaamalo longa. O oi lava o le fōmai, ia lango maluina o lātou ta o tonga tina, ma ia whātūtū lai, le mana whamalo lo lau fio. Mātou te talo le li lātou fia maua lau sosoani so seala, mātou te leiloa, a wana o lau fio e te sila fia me o malava, ia o atu iai lo wanga lelei. Fesosoani ia te I lātou, we wa maua I mapu I ti ngā, we o fia maua lau sosoani so seala, le atua, fesosoani atu ia te I lātou. Alofangia o whaanoa noa, o na o le malanga al maliu ma le oti, whaamawhanwhanaina,
i le anganga o la wafio. Mātou te talo le ali ie, whaamanuia la mātou i whonga nei, wa whailawa i mātou masui, o le nei whalapot patonga tuma oti, le ali ie, whaamanuia tai tuatasi a te mātou. Ia e whaamanuia le nei atunuu, i o mātou si o manga, i o mātou lau whanua, ma o mātou ngā tai whale, le ali ie, ia awalawa ni ta ofi o manuia, ia te i mātou, ia taitaina pia i mātou, ia awanga leo lau fio, ma ia e whaamanuia ia mātou tau mawhainga uma le ali ie. Ia se taimi ta apele nei fili ali, taitaina i mātou, ia awalofa o lau fio, taitai i mātou i o mātou tau nui le manuia i o mātou ainga, o le vi inga e tū mau i lau fio. La mātou talo lea lea li ie, wha ngalo se upu o le tusa malau whaafonga, a o mea umalawa lea li ie, ia whaialo fina ngalo, ai awa lava o mātou loto whātawa nau. O wala la mātou talo le swafa pele o Yesu Keriso, lo mātou wali ima lo mātou whaola. Amen. Tātou toi pese le tua le pese se lau ono sfuluono le tu pese le whakasa sa unia le ufi pese le official pule whatonu se lau ono sfumuleono le vi ingo le tua.
Taluai o le la lama o te whasotainga ma whamtalanga teknolosi o lo tailau le nei whamoemoe. I e tautala i ma le whaaloalo e ngangana fwoi ma le awa tele, whai masui o ta mao le nei la lama oti le fionga i Minster, tō whai a Honourable Mau'u, si osi pui mai, e mātou te whaatalofa toi le nei e fiafi, maua lungo le tātou tāpua inga, e vai atu lea fio at Sal Kapinete o tō fionga i Minster, Filitua, e a mai se fōi se tasi o tō utaia sa vea masui se fono le palemene, e a mātou whaatalofa atu le sofa manu malo Jesu Kiriso, whaatai whaamarolosi mai mo le tātou tāpua inga, i anga le leile atua, whaiwa matiu te o wala au inai. O le launga i le sofa mamalo o le atua le tamā, le alo ma le nganga pa ia. Amen. O le amaua le matua o le launga ma le tusi sa whaitauina mo tātou whaalongolongo iai. I sei e lona mtau poe fast food tas. A o whiwhiria le whai upasifului vai au iese mawhau whaunga whaale nganga. O te toe whaitauina e whapea. O te avatu i le lau i le ele lafulafua, le a rasi, ma le setima, ma le a tasi, ma le la au e mauai le suau. O te tuina atu fo i le toafa o le perosi, o le titara, whaatasi ma le tāsura. O te avatu i le ele lafua, le a rasi, ma le setima, ma le a tasi, ma le la au e mauai le suau. O te tuina atu fo i le tuafa o le perosi, o le titara, whaatasi ma le tāsura. O le manatu ta iala o le neva yaso. La au le ola. La au le ola. Trees of life. O le manatu au tu, sa ili maalosi i le vaumatua. Sa ili maalosi i le vaumatua. O upu masani e whaile whaiva o se unga. Fe mele tala a seu le whaiva o li seu. Ua ilo lupe o le seu. Mana whaifo leo le la. E moe le toa. A e toi fo i le whaatamasali inga tamaseu. I le fale o li seu. Ai se a e tā ua ai le toi fo i le whaiva o tamaseu i le fale o li seu. Whai mai o le fale o li seu. O le maota o lo iai le tāpua inga. O le fale o lo iai le tō whā, a le awa sin sino o le atunu. Ina sei toi au mai se wha manuia. Ma toi tā pena le lei na i a e manuia whaiva o li seu. Sa ili maa losi i le vaumatua. E fōringa whaapea le ata atoa le au whaapea i Isaia, o lo mo moli mo Israelu. A o iai le taimi o le tāwhianga. Taimi o le mawhitia. Taimi whaingatā mo le nu o le tua. O le ola ua pule sea. O uputu sa o le perfetta mo Israel. Tasi lava lo lato wha moi moi. O le toe fo'i le atua e mauai le sa o le tonga moni. Ma le manuia mo on tangata. Ai se a e tā ua ai le toi fo'i o le tangata Israelu i le atua. Aua o le atua. O le pongai ia o le malosi. A o le tupu anga fo'i ma le whaasino manga o le tangata Israelu. O le mata upu ne fast food tasi o le tusi a Isaia. O lo whaamtala ina mai e le taimi o le tāwhianga Israelu i Babylonia. Lea la o lo whaanga aina ailenga ngana whaatusa. E whaamatala aile i tu ai ngā o langa lea e whea ngai ma Israel. E pei o na tala mai e le tusi whaitau. O le tangata ua tinga aina ma whaamativa ina. Ua mātutu o lātou laulau whaiva i le fia inu. O le tangata ua ngā lala. O le whaai longa o le tangata ua tāli oti. O le tangata ua le ise wha moi moi.
Ai le ngata ilea, o lea foi ua whaatusa leo la polonga Israelu le tawhianga. O le lau ile ele ua nau mati. O le wha i longa o se ele ua le ai se ola. Mafu anga leo le tumu musu le perfeta. Ua wha i loa le wha au wha mawhana whana lea mo Israelu. E le mawhai e le lalolangi ma le ola i le angasala. O na wha malia le mana o le tangata Israelu. Se i vanga na ua toi fo'i le atua e mau ai le ola. E pise i o le vaenga tonu leo le tala le ola o ta oto ai le manatu au tu. Sa ili maa losi i le vau matua. I le se le mata au sili tau avela o whatu tua. O le atua e a fio i so se mea. Ai fōlinga o le winga leo le tala, o le toe wha tepa o le tangata Israelu i le malanga umi i le vau matua. O le malanga na whea ngai ma wha fita auri ese o le ola. E na manino ai tu tonu le wha se fulu tau sanga na ta sea Israelu le vau matua. Le nā tura o le atua whai wawenga. O le atua na ia tai le whai ngā malanga whawhanga ma wha inu. Ina ia tau nuu le malanga i le nuu na fola ina. Lea foi la wo o mai le vai tau o le perfetta o Isaia. Mo le tangata o lo ola i to tonu o le tawhianga. Lea e whaatusa i le ele nau mati. O le whanua la fulafua. O nā o le atua fofoa e maua i le ola. O lo manino le whai upo e sfuluiva e peo na whai mamatua. Whetalai tu sa o le atua. O te a watu i le lau ele la fua o le arasi. Male se tima, male atasi, male la au e maua ele suau. O te tui na atu fo i le toafa o le perosi, o le titara, whaatasi ma le tāsura. O la au ese pio na tā ue le matua. O la au e tofu lava malona o ngā. O le arasi ma le se tima. O le whailonga o le maa losi mi tautia. A o la au i olo mo li maule whenga tuai. Na whao ngā ina e Solomona e whausi ai le marumari. O le la au leo le atas. O le whailonga o le file mu ma le manuia. Peace and blessing. O le olive po le la au e mau ai le suau. O le whao unga le atua, o le anointing. O le perosi, titara, whaatasi ma le tāsura. O le whaelonga o le pule whaavavau, authority. E peise i o la au ese ia o le atu tō ina e le atua, i tō tonu o le lau ele ua nau mati, ma le whanua lafua. O le atu whaatusa o le tō ina ma le whaatupuina le atua o le ola, i to tonu le whanua o le se ola. Le fui alo ta ua le toafa. Le no fuanga e le se la au e ola. E se vai. A o le ata a to le tangata o le ai se wha moe. A o le whai mai Isaia. E wha atupu ai e le atua. Le wha moe ola. E peise i o le vau matua le olo o wha mawha e le manatu au tu. O le vau matua e to tō ina e le atua. A mātau ma le tutoa. E fitu i tua inga la au o lo whaonga ini o le whai upo e pio na whai ma matua. A o le numero fitu i le vaia le tuspa ia, o le mea atoa. A o le nātura le o le atua, e whaali ia na mea e whai. Na te tapena i le ato toa, le manuia o le tangata. Mo Israelu lava ia o le nu o ola i le tawhianga. O le saili maa losi le vau matua. O le toe fo'i lava i le atua. O le vau matua, o le ata whaatusa ua whaonga ina le tustala. O le whaonga ina o mea o le fuafuanga, e whaamatala i le sisiri ese o le atua, i lana ngā luenga fofoa. Au ia Israelu le tawhianga i Babilonia.
O le ata vai o le atua e ngā lua e mai tutonu whawhita au le whea ngai ma le tangata. O le atua e au wai. I loto lo toi whaatasi, malana tangata i tutonu le lau le ele ua nau mati, ma le whanua ua lafu lafua. Na te whaatupu le ola i lana tangata na whai. Pa i o le sao ninga le nei a fiafi. O le wha manatu lea le tala le lei. O le mea moni. O lo e soi fua ma uola i tonu le vau matua o wha fita auli malu i tau iso le ola. Tātou te whea ngai pea. A o to tonu lava o lea vau matua. O lea fo i olo ngā lue ai ma le atua nā te wha tupu le ola. Wha tupu le ola i le lau i le ele ua nau mati. O le atua na te au mai ale maarosi. A walo soifua wala awina. Maso mātou wola tau mwhai. Ia manuia le atu nuu lale tapu ai mai. E leo la au umo le vau matua e whao ngā ina e le atua. O le wingo le tala. E le to i aise ta whianga e peo na wha ta whea i sa ra elu i papele nia. I le whianga inga tuai. E tuso le whina ngalo le atua. Ina se ia o a ilona nu. Le ai. A uputu sa o le tala le lei. O lea lava e whata whea i tātou le ola anga sala. Ma le tuina nau le ola nei. Tasi lava le awala e whao ngā ina i tātou i le atua. Ino o tātou la ngona le sala mua mai le ola anga sala. Whatua tua ma le wha maoni. Tātou sa ili le malosi wha le atua. E manui ai o tātou whaiva le tautu eino le atunu i wala wina ese ese. Ai maisi o le ngā luenga le atua malana tana le lei. O le whi au lea i saia mo Israelu o tangata o lo i tutonu le tāwhianga. Wana o le atua e maua ele maalosi a to toa le tangata. Wana o le atua fo i e maua ele ola. Mata wina ma le tutoa ele neiva i tau isi o tātou atunu. Wha lave wa tutupu mai. Le ngona e lava le wha noa. So na whai e tangata le ola. O so na ola le ola. E wane i ngalo ia i tātou le ola. Le mea alofa fua i fua mai e le atua mo le tangata. I o tātou wha o ngāta tau. Wha tau nu ulo tātou wala uina le me ngata ai le mawhai. A o mai lo tātou vai vai. Tu. Tātou tu i le atua e ala i le whatu tua. O ia na te whatupu le malosi. E manuia ai o tātou whaiva. A e asa moa malana tāpua inga. Awa avi ia le atua lo tātou ola. O se ola lava ua o ngā mo ia. Sa istasto ina sanga lue i tutonu sa whaatoanga tele lava. Aluenga nito ina e na te teu. Wha lau le leila au le whatoanga. La au le whanua. E i lava le la au e tasi e wha pelepele a i eilto ina. La au fwe tū le o ngā tonu le whanua. E wha pito ale ngā lue le to ina le la au lea. So se taimi e usu tua i le tae au. E alu awa ai le la au lea. E ofo le taimi e mana vai. E alu asi to ina siaki mo mua le la au. Ato a alu e le fali. Peita. E usu atu to ina e le si tae au. O le se la au. Fōringa e pei wa sei. Pei wa ngā o ia fo e stangata le la au. Toa whaano noa le to ina. Su e solo i a inga tūtua oi. Pei sisi na te iloa stangata. Nā ve sea le la au. E tali meli se inga tua oi. Te iloa to ina. Ile ileva lavana e mana wanafi. E ova e atua sa vali mai lo pos. Po le pule le whanua. Se ila la au maanu maawe. Whaanoa noa le to ina ile mea watupu. Alu loma fesili lo na pos. E se mafu anga o ia se ina ile la au. Fe mele tali le pos. E te iloto ina.
Na ua lua tu le whanua ma o vai. Ma ua o fia mata fo ia o le matanga o fia o le la au na e toina. O le mafu angana na o se ina e au mai tō ilu molo fale. O le wingo le tala. Fa penale o langa le tātou te olai. E mawhai o na o whaape atu e tuso le whaama mafa le tusi whaita waso mo le neiva yasu o tātou o le whaato anga le atua. E tele la au o le wau matua. Ai le o la au umai fia sirisila i le atua. O na o le la au e ola la usi ma matanga o fielo na fua tele mai. Paulo la au e fia le atua e mata iai. Pau foi le nao le la au e whaunga ina i le atua. Sa tau. O le la au mata ngā i le vai e tangata i utaia ma fita Roma. A wawhai mai lato. E nao tangata anga sala ma tangata solitu la fono i tau le la au le. Au le ua avea ma la au le manu malo. Le la au le ola ina ua susulu iai le mamalu o le atua. O le malosi wha le atua o wha lia. Ina o wha ato i lalo e ke riso le malosi o le oti. Ma le tuunga mau. Tu mati e le wha o le tanga le atua. Mo oe, mo le tangata. Ina ia maualo na manui e wha vavaku. Ono Yesu. Amen. Tātou whai ule, tātou sauninga i le vi ingo le tua e tolu se lau valus food. Tu special e whakasa. O le vi ingo le tua o saunia mtanga rengo sota inga whamtalanga teknolosi. Tolu se lau valus food le vi ingo le tua tātou te pesia.
talu whai ue te fie whaleo le whawhitai. Pa i o le tātou mālo e whionga i minsta, kāpeneta, tō whitua, e mesi fo le maulunga le nea fiafi. Whawhitai wha mālo si mai mo le wha mau popoino le. Tātou whai ngā lotu māsani, i leila visisi me tō oi manu. Mo le wholaunga le tātou whai ngā mālo, e mesi o le tāpua inga si o tātou atunu. Whawhitai fo i mo le nei wha moi moi. I o whea lava tū te ei mātou te taumuli muri lava, e lango lango le wha moi moi. I o le anganga, i awane motusia wha manianga le atua si o tātou atunu. E mātou nofu talo pēr mō lau tō taitainga, e ale le wala uina le atua i taitai o tātou atunu. E iailo na fi le mū. Whawhitai fo i a whionga i whaululunga, e a mese fo i o lau whai ngā luenga e ale le whai tauina le tuspa ia, tātou talsanga le nea fiafi. Sanga whamanuia le tua, whawhitai fo i tātou au whai pese, ia e le pese se launga, e launga le vi inga o le tua. Whawhitai mo le whamau poino vi inga o le tua, ia o le hae se mea o le leu tātou whai. E tātou fusi mwhai le whata, whatali le afi o le nganga pa ia. Ia whamui nai ma whai ma vi inga o le tātou tua, alo tātou whai o le talo. Whawhitai tele tamaa, o mātou tau nui si ui o le whamoe moe, a le tāpua inga no mātou wafea tuai e whawhitai alo o lofa. Sufi so mātou mangalonga, tālo sia le whainga malanga, a le mālo masi o mātou atunu, whawhitai tele lava. A o le manuia ma le while mua oe le tua lo mātou tamā, le lofo Iesu ke riso lo mātou li ima lo mātou whaola. Le mafutanga whaiwhai pēr ma oe anganga pa ia tūmau mai o mātou lunga. Ma lunga lau whanau kerisiana umai le lalulang. Nei mātai au, se ia oe le whaavavau lava.